Okay. Hello, kei Thang No hi ing, tu laitak BA English Language Studies pen University of the Cordilleras ah ka kah laitak hi. Tua hi a, hih BA Manglai tawh kisai, BA English tawh kisai gennopna pawlkhat ong nei nuam ing. Tua hi a, hih course ka lak ma pen ken hih course tungtawn a bang sin khat in a lamen ka hiam cih leh World Literature, Creative Writing and tua khit ciang Advanced Vocabulary te sin kha ding a um in a, tua ka kah taktak a ken enroll taktak ciang tuate sin kha lo maw, advanced word cih dan a taktak a ong hilh tuan lo, creative writing zong tua zah pi a ki focus veva lo in a, ciang zong world literature zong tua zah pi ki focus lo. Hih course i a focus pen bang hiam cih leh linguistics le communication hi a, tuate ki focus zaw. Tua hang world literature sin lo maw, ci leng sin lua, bang cih leh second trimester ah world literature class khat om in a, tua class ah world literature ahi mah bang a hih gam tuamtuam pan a literature te sim kha in a, a tong bel trimester khat sung a tua world literature teng khempeuh pen kisin zo lo ding ahih ciang a, ka instructor nu in a kong telsak deuh in a, ko i simnop teng, ko i simnop lai teng ong dong ziau in a, ko sim kha. Tua hi a, tua class tungtawn a bang phattuamna ngah ka hiam cih leh lai sim dan khat thei maw, bang cih leh ka class sung ah hi leh siamah nu in a lai sim ding khat ong pia hi leh tua ong piak ni ka kimuh kik uh ciang bang dong hiam cih leh a theme maw, hih laibu tungtawn a hih i theme bang, hih pen itna tawh kisai maw, thukkikna tawh kisai maw, gam tawh kisai maw, numei lapsangna tawh kisai maw, cih dan a man ong dong tangtang in a, tua lai ciang a theme pen laibu sim ciang, aw, hih i theme bang cih kingaihsun kha pahpah, tua khat hoih. Ciang tua khit ciang character te i amau i a gamtat dan le a lungsim dante zong hong dong tangtang in a, tua ciang a lai sim kik, tua class khit ciang ka lai sim ciang bang hi leh, hih i character bang, hih i a character a kilang ding a a gelhkhia hiam cih khawng tua dan a ngaihsut theihna hong pia maw, tua khat hoih in a, ciang hih novel i a dih ka amah i gennopna bang, a main point bang cih khawng le, hih character le hih character hih dan a gamta kei leh bang piang ding cih khawng tua dan khawng ko ngaihsutna tuamtuam ki discuss in a, tua class sung a bel kipau kha mahmah maw. Tua ciang creative writing tawh kisai bang hi leh pen, hih ka third trimester ah creative writing lam pai pian maw, ka major subject nih bang hi leh syntax le stylistics ci in a, syntax a pen siamah nu in a kabia, poems, lakamte hong gelhsak pahpah in a, poem bang hi leh hih trimester tungtawn a bang hang deih semsem ka hiam cih leh i gennopte pen a saupipi a kigen veva lo in a, kammal tomkim ciang a kigelh in a, tua tomkim ciang a i gelh theih nang a kammalte zong kul in a, tua kammal, aw, hih kammal hoih pian in ci, ci dan khat a kingaihsun in a, kammal zong in a thei bek tham lo, tua ei theih leh i zongte pen kizang kik kha ahih ciang a, tua manphatna khat om maw. Ciang tua khit ciang kabia a gelh dan zong kithei toto. Tua hi a, stylistic bang ahih leh hih kabia le literature, novel tawh kisai amah i devices, language devices ci in a, tua dan a bang, amau koi dan gelh, bang dan a pai, a paizia le hih bang hang a ellipsis ci in a, hih dot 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 zang cih khawng le hih bang a bold word bang hang zang maw, a vom deuh zang cih dan khawng le, ciang koi dan a amau dan gelh cih dan khawng, tua dan a a devices te zong ko sin kha in a, tua zong bel hoih sa peuhmah ing. Tua hi a, first year man ta ding ahih ciang a hih video a bawl hi a, Manglai ka sin khak teng a pen tua teng bek hi lo maw, a tampi tak zong sin kha, phonetic, phonology le morphology, hih Mang kammalte awsuah dan khawng le morphology, kammal kilamzia khawng a tuamtuam le social linguistic ci in a, hih a mun a mual tungtawn a awsuah kilaih dan le awkaih kilaih dan khawng sin in a, ciang History of English Language class ka first trimester a bang hi leh pen hih Mangkam ong piangkhiat dan khawng sin kha maw. Tua hi a, Mangkam pen kei bang in a nidang lai a pen hih England pan ong paisa ziau in a, tua England pan ong pai hi lo in a, hih Mangkam ong piang theih nang a huh kammalte pen German pau cih khawng, Spanish cih khawng, Latin cih khawng, French cih khawng, tua dan a tuamtuam nuam in a, tua dan pilna bel, theihna bel khang tuam peuhmah. Tua hi a, video nong etsak man lungdam, next video a kimu kik ni maw. I'm gonna have exams this week and next week, so pray for me.